Оо, өйгүн хаһан тутарын эбитэ буоллаҕа диэн дьонум өрүү саҥараллара төрөппүттэрим, оҕо баҕам. Өйү биир сиргэ тут диэн ол аата өй өрүү хамныы, биир сиргэ турбат, онон-манан көтө-дайа сылдьар тэрил буоллаҕа дии. Методом проб и ошибок эрэ биирдэ өй оннугар аҕалыахха сөп эбит диэн түмүккэ тиийдим. Атын киһи алҕастарыгар үөрэммэккин бу чахчы. Арыгыны испэккэ сылдьан арыгы куһаҕан дииллэрэ ити фантастика жанра. Арыгы куһаҕан дииргэр элбэхтии элбэх арыгыны иһиэххин наада. Оччоҕуна биирдэ этэр арыгы куһаҕан диэн. Киһиэхэ наада бэйэтин опыта. Этэ-хаан оргуйан кытааппыт, сүрэҕэ тирэн ылсан оҥорон испит киһи дьэ ол дьиҥнээх, тыыннаах, кырдьыксыт киһи. Ол аата өй тутуу биир сиргэ тугу да гыммакка олорууттан кэлбэт, өй тутуу кэлэр только методом проб и ошибок, методом тык эрэ, атыннык кэлбэт. Онон косяк оҥордун, түмүктэ ылан бу маннык гынарым сыыһа эбит диэн. Итинник эрэ тобулан көтө сылдьар өйү миэстэтигэр олордуохха сөп эбит.